Квест. Мельница к северу от Сазала. Есть что ли? Других мельниц тут нету. Так, меня еще тут очень не любят. Новое занятие. Что за новое занятие? Лесника. Кого-нибудь подстрелить животных. И все равно как-то надо улучшать отношения. Я? Со мной говорить не захочешь, наверное. Clear off. I don't want to talk. Пожалуйста, я богат. Are you in need of a helping hand? Helping hand? No. But I understand. The roads aren't... no, that's not what I meant. Beef and pork, I can get plenty of. But the burger, You want me to poach game? heaven forbid I would even suggest such a thing. No, I don't want to spoil your plans, but game doesn't grow on trees. no, but if you happen to be walking in the woods and, All right. Let's say I'll take a walk... Excellent! Get me a wild boar for now, so I see what you can do. And don't worry, Обычное или занятие? С тобой. Панов еще бегать искать. Кстати, тут рядом кабан. Ладно, попробуем, мне надо отношения улучшать. Сначала все-таки смотрим. В смысле, это можно не заморавшись? Нет. Как быстрее по карте получится. Да, я хотел сначала. Стрелим пару. Понял, это прямо где-то. Стой, непроходимые леса.
найдешь только. Как бы неохота этим заниматься, но столько денег сейчас отдам за то, чтобы они со мной постоянно разговаривали. Холоден. Собираем. Вместе. Если я так понимаю, мельницу больше ночью проверять. Не точно. О. Что сильно пугливо, насколько я помню. Доме исчезли. За кустами. Самое странное место тут. Ух ты, кабанов надо. 120. Вам одного кабана не хватит. Куда они могли деться? На шифте проще бежать за ними мечом. Что за интересное это место? Обозначено как-то? А, даже не обозначено. Кабаны-то куда делись? А, я ж отменил выстрел. В кабана. Надо как-то на открытую территорию выманить.
попал же. Как он мимо-то пролетел? Там же вода. Куда? Там застрять должна. Оп, и нету. Эти ебаные телепортаторы. Она же нет. Это бред какой-то. По логике они все равно должны вернуться сюда. Сказать на точку респа. Ну, грибы уже вот зареспались. Ладно. Ну, 10 это вообще не шумно. Или у меня пирог на лес. Кабаны. Кстати, ни одного зайца тоже не попалось. Да никакие приманки тут поделать.
стоит. А то вдруг она их отпугивает. Уже стемнеет, наверное, скоро. Да. Уж тем более не поохотишься. Леса не еще темные. С охоты на кабанов без кабанов. Интересно, в каком радиусе вот от точки они гуляют? Тоже какие-то вейпоинты должны быть. Они бегут. Ведь они меня не могут. А ладно. Слишком сильные стрелы тоже иногда плохо. Это не понимаю. Да, они. Сейчас опять исчезнут. Угу. Почему он меня вдруг видит? Я? Месяц. Ну, можно. Есть же один. 180 аж. Привес.
Они не появились? Она... Нет никого. Тот чувак уже, наверное, спать ушел. А где он? Не понял. Куда? Наверх. Чувак из игры исчез. Просто исчез. Так и должно быть. Ну, спать, что делать? Не, на юго-запад он указывает. Сюда попал. Выпустите меня из этого года. Ну что ты прыгать разучился? Привет. Указывает прямо. Так понимаю, он вечно будет указывать прямо на юго-запад. Не скачи. Пробуем его в доме владеть. So slow. Так. Сломанные. Я сейчас все равно факел зажигать. Сломанная стрела. Кинуть. Перевес. Слом.
Ну, такой поломанный вдруг. У меня что, собаки нет во дворе? Ник, What? No. Hey, what the hell do you think you're doing? If you don't clear off quick, it'll be the worse for you. Иди. What are you doing here? Are you after something? Hey. You can't just walk around in the dark. You have to have a light. It's the law. Все. Lost something here? Мясника позови. Мясника позови. What the hell? Дурачок. Что за мной будет ходить? Hey. What's it to be? Вот. What was that noise? А, ты выкинул. Шум. Ладно, ждем тогда утра. Все в корчму. Сейчас кажется, что она закрыта. Спят. Ну, кто-то еще тусуется. Там корчмара где? А вот служанка подойдет же. Get out of here! А, пошла. Ага. Вот они не сдают. Beat it. Are there any Nothing I've heard. Понятно. One ale over here, please. А, мне тоже пиво. Спать мне бедному негде. Конечно, есть где. Да скупать. Ладно, тогда сделаем так. Испортится. Ага. Стадию.
Fast travel. Проверить нам надо мельницу. Половина мельницы там написано было. Понимаю, мельница тут самое криминальное место. Мельников сдаешь краденое, всякую фигню исполняют. Тут убийство еще одно было на мельнице. Интересно, и что тут осмотреть надо? Вообще не засчитают. Так, между делом он сказал. Я не хочу ничего брать. Стоит. Все равно нету ряда мельников. Первый этаж мы осмотрели. Вал. И нет тут. Тут нажрачка. Этаж весь смотрит. Это вообще в какой части мельницы? Север. Кажется, я тут ничего не найду. Не было больше полететь. И верхняя комната. Кстати, тут и поспать можно. Шкура. Благородного оленя можно было бы взять. Здесь тоже никаких следов ртути. Я даже не знал, что для краски использовали ртуть. Все токсичные должны быть. Окей, эта мельница чистая. Либо я не нашел то, что надо. В принципе, тут ничего не найти. Вот она вторая, да? Смотрим здесь. Молотильня. Вот. Почему тут нельзя взять как оружие? Очень даже подходит.
Другой, конечно, последний вариант. Но это не в самой мельнице. За ней. Уже не похоже. Ну, конечно, не висит такое задание, смотри. И кузницу. В прологах именно мельница еще указывалась. Спрашивала, смотрел это место? Не было. Вместитель. Медленное вместитель цикла. Ладно, кузницу. Ну что пошло уже. Скажи, лопата. Еще боганутый. Это тут мельники, может. Да не, просто тусуется. Какое-то одинокое место. Здесь быть не обычно. Она даже не просыпается. Эй, лоханулся. Чаями много кражу. Сами не просыпаются. О. Это нам надо. Ты кто? Каменщик. Вот тут нам надо смотреть, получается. Нет никого. Это место. Именно вот это место. Что я тут должен найти? Что было? Окей. Сколько всякого интересного. Одуванчик, какого печенка, пещерный гриб. Какого возьмем? Редкая. Что?
Кстати, вот почему-то нельзя скрыть. Не понял. Проверьте главное мастерство. Ладно, заглянуть надо в каждый ящик. Здесь мы заглянули. Либо это... Да, до меня дошло, это на втором этаже просто. Любопытно. Может быть интересно. С ним, похоже, поговорить надо. Кстати, не украсть, а взять. А, с ним надо говорить. Вера. Книжки собираю. Умею читать. Это даже неплохо. Ладно. Внимание. Багажники. О. Видео эскиз. Дело долю. Вместе он. Я не должен был найти это еще. Чепуха. Смотримся. Да уж. Ну, давай поболтаем.
Что за подозрение? А, кстати. Таня. Может, их прочитать надо? А, ну вот они, монетки. Недавно был прекрасный. Раз сначала надо было помыться, вдруг убежать Jesus, what do you want from me now? How goes the work, Master? Getting there, getting there. You need something, my boy? What are you doing here, anyway? You're in an engraver's shop, my boy. We're engraving, of course. Yeah, but engraving what? And what's it used for? Oh, we engrave wood and stone as well as metal. Here in the monastery, it's mostly about decoration. You've got quite a large workshop, Master. You don't do all the work alone, surely? I'm usually here with my apprentice, Florian. Of course, by simple observation, you'll note that this is not currently the case, and I'm here alone, which means that either I'm a liar or something out of the ordinary has occurred. I see. I think. So what's happened to Florian? He shares the fate of the pharaohs for today. The fifth scourge of Egypt did smite him, the plague, or so his message advised me. Jesus Christ, the plague? Do remain calm. I'm quite certain the plague from which Florian is suffering wasn't a judgment from on high, or if it was a judgment on excessive drinking. I'm told such an ailment can be of truly biblical proportions. Забухал. What's he like, your apprentice, Florian? I'm afraid that his exuberant youth has taken its toll. He's been acting strangely of late. I fear he has delusions of persecution. I don't really know what you mean, at all. Recently, for example, he told me that someone was following him, and the very next day he bought a padlock from the blacksmith and locked up his chest, as though I would ever sneak into it. In any case, why the interest? Are you looking for him? Something like that. May I ask why? He owes me money. Naturally. Dice or boozing, was it? Pray do tell. Both. Sodom and Gomorrah are too good for the boy. Here you go. I'll dock his wages. Thank you, Master. You're most kind, but I'd rather get it from him myself. If you think he'll have anything to give, please yourself. About your question, you'll find him at home, no doubt feverishly dying. He sleeps in the baker's cellar. Ah, thank you. Does Florian have any enemies? A man such as he certainly owes money at every turn, and the parents of local girls are undoubtedly displeased with his attempts to propagate. However, most recently it was that fury from the baths who accosted him in quite a spectacular rage. A woman from the baths? What did she do? The harpy nearly tore all Florian's hair out. I don't frequently feel sorry for my ne'er-do-well apprentice, but on that occasion I made an exception. Do you have any idea why she did it? She was screaming about some girl, some flighty bathmaid, Esther. I would say that Florian had felt the joys of spring and acted accordingly, although one would have thought they'd be used to that sort of thing at the bathhouse. Tell me, Master. I noticed some very interesting designs in the workshop. Is that your handiwork too? Let me see. Looks like a drawing of the Prague Groschen. One of my apprentices must have done it for practice. Thank you. I'll leave you to your work. Спи. Кстати, может, я тут могу поспать? Должна быть еще.
туда, чтобы не бегать. А ладно, тебе что, поспать больше негде? Был ученик еще тут. О. Честь. Я не хочу ни один из этих скиллов брать. Быстрый, наверное, боровходец менее полезен. Бегун лучше. Если выбирать. И тут 20. Значит, в итоге я преодолеваю одно и то же расстояние. Ну так я зато за меньшие сроки его преодолею. Наверное, это выгоднее. Мальчик. Бегуна. Подачка тоже очень бесполезный скилл. Так, второй кровати тут все-таки. Тут можно? Так, чувак, у тебя нету гостевой кровати. Не знаю чья, но я займу. Книгу нет, которую я мог бы почитать. 15 у меня нет, 15. О, вот это я могу почитать. Думаю, почему мне до конца ее почитать. Нет. Я раньше не остановил, но там уже должно быть читано. Ага, канает. Десятого мне еще далеко, по-моему. Тогда спать. И... Ну, давай спать. Что я тут спал? The rafters are rotten on the north side, and on the south, the beetles have riddled them with holes. Damnation, that's a nuisance. Есть все, что у меня есть. Ага. Вынуться. Ладно, стоит. Правда, мне еще интересно тут.
Кажется, не туда пришел. Эти дурацкий забор, кто где перепрыгнул. Лошадь зависла. Сейчас полностью все процедуры проведем. Скажет отвали. Clear off. Ладно, пофиг, заплатим. I'd like to make... Uh-huh. Get myself... И поднять красноречие на всякий пожар. Еще. Он зашкаливал. Clear off. Get out of here. Щедрый. I'd like to... And what is it you... I'd like, I'm sure you... Пристойные звуки. Ой, есть не надо. Who is it? Jesus. Что не так? Колбаснику. Красный наверняка уже проснулся. Да иди ты. Где мясник? Где это мясник? Ага. Так, ему надо было 140, по-моему. Ну. Кость не появился. Сейчас еще скажите, что испорченное не подойдет. Clear off. I don't... Да отстань. Почти уже столько денег. I have everything you ordered, Master Butcher. Let's take a look at it then. It looks good. Here's something for your effort. Another job for you. One of the merchants was asking for... All right. Лень, печень. У меня такого скилла-то нету. Нету тут. Ну, цены уже более-менее подняли.
Срок, навыки, охота. Сник вот тут, наверное. А нету скилла. Этот неплохой скилл. Мясник. Вот у нас 12. А во, на уровень еще один уровень поднять, и раз можно начать. И репутация 20. Что-то. Никто мне больше никакое тут задание не дает. Хорошо. Пальщица. Я же теперь шустрый, да? А вот что-то не заметил, чтобы я как-то быстрее бегал. И на 20%. Это вы будете со мной бесплатно говорить? О, да. I hear you're at odds with Apprentice Florian. At odds? I'll give you at odds. It's that sod's fault they took my Esther. Poor girl. I shudder to think what's become of her. What exactly happened? This man came in wanting a bath, and Esther with it. She doesn't normally offer that kind of service, but I didn't see the harm, so I sent her in to him. And suddenly I hear screams. So I run out, and I see the bastard pulling her out of the tent and shoving her into a boat. I'm sorry they took her, but what exactly has it got to do with Florian? They shouted at me to tell Florian that when he wises up, he'll get the girl back. I assume that Florian knows this, Esther. You know village girls. They don't get much of a choice. Every other knave has a turnip for a brain, and if they don't, they're relatives. And then some young dandy turns up who writes her little poems. What's the poor girl to do? And this is how it ends. She should have stuck with the turnip heads. Where can I find this Florian? I'd like to ask him a few questions. He works in the engraver's workshop at the monastery craftsman's yard. And if he's not there, he'll be holed up like the rat he is in the cellar he rents from the baker. He's afraid of me, for sure. What did the bailiff make of it? Don't even get me started on that. He's another fine... I won't say what. I told him everything, but he says he won't do nothing about it. How's that then? He wouldn't tell me to my face, of course. But people here don't think much of us. There's some as reckon my Esther deserves what she got. Poor girl. It sounds like you were close to Esther. I loved her like my very own. She came to me as an orphan, like a wolf child she was. I raised her and taught her and gave her a job, and now she's gone. Who knows if she's even alive? I'd like to know more about the kidnap. Кто уже спросил, что он говорит-то? Я понял. Что-то обновилось про Эстер? Вот только скоро нам осталось. Есть у меня что-то на продажу? Вот. Кузнецу починить надо кольцо. Рованное не подойдет. Надо кубки продать, вот что. Кузнец как раз. А тут портного вот спрашивал. Сейчас проверим. Портной же там показывалось, что чинить. Не знаю почему, но это оно какое-то типичное.
You? Нет. Чинит. No, that looks like stolen goods. I won't buy that. Я тебя не просил покупать, я тебя просил починить. А, я понял. Часть того, что я украл, было. Смотрел. Да. Это. Тут у тебя нету других. Так неудобно вход у тебя сделан. Я не замечаю, что я быстрее бегал на 20%. Jesus, what do you want from me now? Пришли портной учить. Идиотизм. Портной чинит кольца. Снег. My pleasure. Никто не играет. Да. I'm honored. Почему у него ремонта нет? Если нет, можешь чинить. Jesus, what do you want? Как они меня не любят. Так, а портной у нас, по-моему... Welcome, Henry. Странный горожанин. God be with you, Henry. How are you, Henry? Чего он такой милый со мной? А, так это же этот чувак. Со мной Hear прыгал. ye, good people. Such iniquities are happening in Holy Mother Church, as if she were not holy at all. We even have 2 popes. What is a devout believer to make of it? One pope in Rome and another in Avignon. How many more holy fathers will we have? The kingdom of God is at hand, my children. But only he who holds Jesus in his heart. Так, ладно, фиг с тобой. Сам вышел, молодец. Мне у него надо еще купить набор от портного. Получается. Нифига себе. Чуть ты меня вдруг не любишь? Те уже полюбили, а ты нет. А, так я ж нагадил именно ему, по-моему.
богатый. Меня. Остальное все уже либо такое же. Ворова. Hear ye, good people, and what of the gold-draped, fat-bellied sinners who call themselves servants of God? Do they think they are greater in the eyes of God than the poor fishermen who live without God bless you. Ну, кубки продать, кроме купца. I hope I can be of... Чьи-то. А, у меня же одна книга лишняя есть. Дешево ее покупают. Вес. Это у нас где-то вот тут. Да толку ему продавать, он сейчас тоже за ценок это все купит. Не наладится отношения. Торговать смысла-то нет, ради выгоды. Прям милашка. Какой-то странный. Там очень странно, я не помню, что с ним было связано или нет. А, так я нашел прям эту. Are you Rapiter by any chance? Pardon me? Do we know each other? No, but I'm hoping to change that. Well, I don't have much time right now. I'd best be off. It'll only take a moment. All right then. What do you want? I know you buy Quicksilver for those counterfeiters. It seems there's no point making excuses. None. Now tell me where their workshop is. Of course, of course. That will be the best solution. So? Let's leave it for another time. Yeah. So, are you ready to talk? I will. Just don't hurt me, please. What do you want from me? Tell me where the workshop is. Don't worry. Your master won't be punishing you for betraying him. You're both going to have too many other problems. It's in the Skullet's mines. That doesn't narrow it down very much. On the eastern side of Skullet's Hill, there's an abandoned mine gallery. Well, it used to be abandoned. Now there's a small camp in front of it, and the workshop is inside. Who is your lord? Sir Yezhek of Ronov. That's what he calls himself, although Ronov Castle's long gone. What happened to it? Ronov used to belong to Vincent, Count Lichtenberg. After his death, it fell to Margrave Jobst, and he had it pulled down. He knew full well that Vincent's vassals would resist him. Why? Everyone knows that when a lord dies without issue, the king can confer his estate on whoever he pleases. But Vincent had descendants. Ronov only fell to the Margrave because he declared them all illegitimate. All because Vincent had refused to fight for him against Sir Prokop. Sir Yezhek led a revolt of the vassals, but Jobst rounded them all up. Only Sir Yezhek got away.
Since then, he's become the scourge of the domain. Who are you, anyway? They call me Rapota. I used to be the executioner. And how did you come to be serving Sir Jezek? I helped him escape from prison. If I was going to serve anyone, better Sir Jezek than the executioner. So you saw being a brigand's henchman as a step up in the world? I thought if things changed and he stopped marauding, he might get Ronoff back and take me into his service. Well, after this little escapade, you can forget about that. You'll be lucky if you don't end up swinging on the gallows. It's all the same anyway now. I've betrayed him. So who's Sir Jezek working for? Don't tell me he just took it into his head one day to start forging coins. That's not for me to know. Sir Jezek was on speaking terms with various lordships. Such as? We were often guests at the monastery, but I slept in the hayloft, so I heard nothing. And apart from that? In the camp, you'd occasionally see a Hungarian nobleman, but I don't know what he was doing there, or who he is. I think I've heard enough. Can I ask you something? Yes? I don't want to hang. It's a horrible death. I prefer you just kill me here and now. An honourable death? No chance. It's the dungeons for you, and the sort of punishment a counterfeiter deserves. Don't worry. In time, you'll be glad of the gallows. Поступим хоть раз по закону. Вот, нормально? Is that some new kind of game? Hey, that's mine! Fuck! A pickpocket! Where could he have vanished to? He must be here somewhere. That's gonna cost you your life. Чушь какая. Where could he have vanished to? He must be here somewhere. Hear ye, good people. I hope I can be of some humble service. Is there anything? It's soap. Is someone there? Are you serious? No sign of anyone. God knows what it was. What in? Прикольная темница. У меня теперь, наверное, опять отношение упало из-за этого. Вот созала. Нет, сколько же. Я вообще.
помощью Рика. А, как там тебя? Так, что я думаю? Надо снять комнату, все ворованное сложить. Что если мы сейчас пойдем драться туда, никак будет много лута. Еще я хотел купца найти. Следующий вход. Надеюсь, у тебя есть деньги? А нет, я же перехотел его тогда находить. Да ладно, пофигу. Может, отношения. Well, what do you want? Что-нибудь интересное. Тапсы только. Но они ж такие дорогие на самом деле. Деньги ничто, жажда все. Кошелек куда-нибудь можно деть? Я же вообще отдавать остался. Он у меня остался, квест засчитали. Ладно, забирай. Перы. А вот он. Я хочу с своим чуваком, который мне отправил на задание, еще поговорить. Я ж, по идее, должен ему докладывать. God be with you, lad. What can I do for you? Странно. Меня послали это разузнать, должно было жить, но вместо этого я иду к какому-то немцу, которого никто не знает, и непонятно откуда он появился. Где здесь логика? Игра создавалась. I am at your service, Sir Knight. Чего они не сдают мне? У него в принципе нельзя комнату снять. Have you got a bed? Aye. For how... Just the one night. All right. Here you go. Скажите, где моя кровать?
явно не тут. Here we are. Да. Это? Безумно интересно. Могу я его скрыть? Могу. Отсчитано. Да. Это уже похоже на мою комнату. Что мы можем положить? Платье я оставлю себя. Неизвестно, когда оно пригодится, чтобы подарить. Вообще это возможно. Сложно. Принесем. Шкурки. Тоже мне не нужно сейчас прям. Ничего, я набрал отмычку. Так, оставим. Проверить, сила цветов у меня все еще активна. Почти 60 веса. Наши можно на лошадь переместить. Ясно. Весит. Можно выполнить. Если автосейв сработает. Петька, а ты где? Он бежит. Не туда иду. Помощь. Удобно, наверное, быстрее всего.
пошел. Повезло. Так, ЦЦ. Hey, watch it. Folks these days. Художником тусит опять. I hope I can be a... Ему ж можно... у него денег вечно нет. Полезно. Ладно, давай пойдем на пару. Чувствую, там будет жарко. I finally found out where the Forger's workshop is. Master Fayfar was right. The Forgers are sticking close to the supply source. Their workshop is somewhere in the mines. The entrance is on the eastern side of the hill. I've no idea what to expect there, but I'd rather go there with some backup. I will be glad to give it. Lead on. А сейва не было. Тема. Мы уже... Так, сохранюсь-ка я сам на всякий случай. Да. Сохранена. Прикол. 5 минут.
Ну куда так бежишь-то? Так, напечит. С окна. Локтевый поинт избито. Блин. Пошел. Подмогой называется. Может, его можно подтолкнуть? What the? Jesus, what is it? Hey, watch it. Damn. Hey, what the hell? Ну как? Какой баг может быть? What is it? Не, ему на всё пофиг. Ладно, выманим на него сейчас. Может тогда чухается. What have we got here? Entertainment! Great! You'll I'll get what squash for. you like the louse you are! Я шустрый, вы меня не догоните. What's the matter? Come on! Эй, чувак, я дерусь. You're dead! Lost your wind, have you? Fucker! Вот, идем сюда, идем сюда, идем сюда. Gott, hilf mir! О. Hey, what are you up to? Hey. Ну-ка на ногу. Где этот опять застрял?
Купим меч кровью. О, неплохо. Богатое у тебя оружие. Статус твою одежду. Если не хочу, не особо. Почему украсть? Ничего, мне территорию предлагают обыскать. А, вон он. Я тебе помогу. О, да. Блин, это бред. Что у тебя есть вообще? Одна Грузия. Бред какой. И они все еще не могут выпасть, чтобы явно баг у всех такой. Hey, watch it. Давай. Walk these days. Ты застрянешь, нет? А, нет, нормально бежит. Да. Пойдем набирать задницу. What are you doing there? We eat nothing but scraps. Well now, look what's come crawling out from the summer road. You should have fucked off while you had the chance. To arms! Get over here! Hey, all of you! Gather here! Raise the alarm! You all get what for? There's something over there. Он опять побежал. Потом.
убил. Jesus Christ. Who are you and what are you doing here? I'm here at the command of the royal hetman, Sir Radzig Kabila. And who's he? That's no concern of yours. I'm sure we could come to some sort of agreement. I have plenty of coin. We can come to an agreement that you'll keep your mouth shut. Please, don't take this personally. Wait! What? Do you want to do it? Be my guest. It gives me no pleasure. You can't kill him. I have orders to take him to Ratai. That is unfortunate. I have orders to kill everyone involved in this business. You can't do that! I have no choice, as you are aware. Hurry it up. We haven't got time to waste. Why do you want to kill him? He may have valuable information. For that exact reason. My master does not wish this man to fall into the wrong hands, especially those of Radzig Kabila. Блин. Я не очень хочу его убивать. You can tell your lord the man is dead. He'll never find out. But he will. Or do you think you can lock this man away from sight until Judgment Day? Why not? Do not be naive, boy. Look around you. This land swarms with rats and snakes, especially now. There is no secret that is not for sale. If I let you have him, my own head will be on a spike before the month is out. Ведь я могу легко. You don't have to go back to the Rosenbergs. How do you know about the Rosenbergs? Master Fayfire recognized the writing on your letter of passage. Just as I said, there is nothing safe from prying eyes in this land. And where would you suggest I go? Into Sir Radzig's service. He needs people like you. I serve Kabila. Out of the question. If he learned of all that I did for the Rosenbergs, he would hang me from the nearest tree. But you are right, I do not have to return to the Rosenbergs. In fact, I cannot. Why not? I am a knight without a crest, without allegiance. No one was meant to know whom I serve. If the Rosenbergs hear that I have been found out, they will see to it I vanish. They cannot afford to be associated with me. Where will you go then? Where the road takes me, as I have many times before. Farewell, Henry. Auf Wiedersehen. Ну ладно. Говорилось же, что тут дофига гудла. А где оно? Please, please. I'm sure we can come to some sort of agreement. You can talk all you like, but not here and not to me. Let's go. И сейчас все трупы обломаются. Let's go.
Master Fayfar is very keen to meet you. Good work, Henry. Thank you, Master Fayfar. It wasn't easy, I can tell you. I'll take some men and have a good look around there. And what should I do? You should get some rest and go to Rate. In the meantime, Sir Radzig will have this wretch questioned. Maybe he'll get something useful out of him. All right. I'll see you in Ratai then. Сколько трупов необлутанно осталось? Конечно, помню это место, но чувствую, когда я приеду туда. Я же успел взять. Так, вот пробойник продать. Перчатки. Меня не любят. Сильно не любят. А, точно так же. Странно, нафига мне это надо? Хватит. Все и там могу продать и дороже. Точно новых нет. Баг с новой задачей. У меня ничего не... Попрошайка, он постоянно там. А, еще тут тело. Ну, они уже не ворованные. Если украсть. Мой сундук. А, все, я понял, в сундуке они просто не падаются как морок. My God. What? I've got some goods here. All right. Денег нет.
Раньше я как раз добегал, у меня кончались силы. Папа живучести. В принципе, ничего не меняется. Он сюда бежал, кажется. I'd like to make you... And what is it you... Get myself fixed up a bit. Good Have a health to bath you, and... Henry. I'm sure you're... Good day, Henry. Правильно, передо мной надо кланяться. Good day, Henry. It's a magic. Ох уж это ли. Welcome, Henry. Чего они тут шастают? Шел. Стоять. There's the man. Good work, Henry. Thank you, sir. I'd tell you to take a well-earned rest, but unfortunately I need one more thing from you. Whatever you command. Jezek refuses to talk to us. The stubborn bastard's asking to see you. Me? Че это вдруг? Indeed. Почему так? Normally I'd send for Captain Bernard to beat it out of him, but then I told myself that if he's so keen to speak to you... I'll try to get something out of him. Where is he? He's locked up in the tower. Bernard will give you the key. Very well, sir. Ну, в принципе, я могу взломать, конечно. И Бернард. И он тоже там же уже. Обычно он тут аресталище. Все, я понял. Я в него уже спер. I'll be with you, Henry. Stop! I need to search you. The Lord be praised. Show me what you've got concealed. Че, офигел, что ли? Why? Orders of it. I'm carrying an important dispatch. I don't... Hey, Henry, Right come to then. see us. I won't. Фига, они у меня так попались. $80 у них. Будет рада меня видеть. Так-то. Помню, тут где-то был сквозной проход. Ладно. Спринтер. Rolls and pretzels. Hey, look out! Lout.
Я не помню. Точно нет. Видно? Нет. Он вот тут. Ходился туда. God be with you, Henry. Явно не через тебя. Что тут был вход? Еще вино-то воровал. Блин. Опустим. Well, finally, I've had quite a wait. Why do you want to talk to me, of all people? You brought me here. You should consider it an honor. If hanging around in a damp dungeon with a condemned man is your idea of honor... You're not seeing the bright side. You can be the one who uncovers a conspiracy against the king for your master. You don't get an opportunity like that every day. It did cross my mind, though, that it might be nice to get some assurances for my cooperation. After all, I'm the one the Margrave unjustly declared the scourge of the land and expelled from Moravia. They even pulled my beautiful castle down. It was the necessity of making a living that forced me to take some liberties. Do you really want to question the authority of the Margrave? I've always been loyal to the crown, but what can I do when the Margrave stole my fief? That's not why we're here. I don't care about your conflict with the Margrave. It's your crimes against the king I'm worried about. The king you say you've always been so loyal to. Very well, ask me anything you want. I won't be obstructive. What I want to know most of all is who's behind it. Who are you making those forgeries for? Do you think I couldn't have handled it all myself? I'm not trying to insult you. It's just not a job one man could do alone. All right, the way it began was I was short of coin, as usual. So I let those crimps in Sasau recruit me. Recruit you into what? I didn't inquire too much. In this business, you don't ask too many questions. But when they found out I wasn't just anybody, they put me in charge of the counterfeiting. A foreigner by the name of Eric gave me instructions. But for sure, he isn't the chief. And there's someone highly placed at the monastery who's mixed up in it too. But I don't know who. Margrave's messengers in Moravia together. Nice friends you keep. I was in dispute with the Margrave. A man in my position finds himself mixed up with all sorts. And then what? Rapota and I had been living off stale crusts for a month, so I wasn't going to turn down the chance of work, honest or otherwise. We rode to Sasau and met with the recruiters. It didn't take long to realize I was a nobleman fallen on hard times, not some common peasant. Can you get to the point? Well, they introduced me to this Eric, and he told me what was needed. They set up the workshop, got the men, the supplies, everything. Crimps? You're telling me this Eric is recruiting armed men in Sasau? Well, it seems so. I was giving the recruiters some of the coins to do it. The fake ones, of course. Where can I find the recruiting gang? That's tricky. It was my friends who led me to them.
We met with them in the woods next to Sasau. It's about who you know, as always. You said you gave them money. Where was that? They'd ride to the mine gallery to see me. I don't suppose you'd find them there now. If you say so. This Eric, you reckon he's not the one in charge? He puts on airs, but he's just a naive young pup. And he's always going on about his lord, though he never mentioned him by name. Where can I find this Eric? You must have had some meeting place. He used to come to the workshop unannounced, and after what's happened, I doubt he'll be showing his face there again. This highly placed person at the monastery, what can you tell me about him? I've no idea who he is, only that he's no small fry. After all, he handles the exchange of the forgeries in Passau. I see. Is there anything else at all you can tell me about him? No, he was supposed to supply me with materials too, but he backed out. Eric said he probably got cold feet. That'll do me for the moment. Will you put in a word for me with Sir Radzig? I'll swear allegiance to him if he'll have me. I'm sick of being a renegade. I can try, but I can't promise you anything. We have to make at least another 3 score and another, but 3 would be better. А там кто? Не понял. Они панды там тут сидят. Hurry it up, we haven't got time to waste. Hey, what are you playing at here? Where are you putting that? Put it down there! А, это половец. Точно я же говорил. God save you, Henry. Так, что нам надо по всему рассказать? Сегодня Jesus, look where you're going. Welcome. Ладно. Ладно. So what have you learned? All sorts. Worse than I thought. If this is true, we'll have to proceed with the utmost caution. Why? Can't we just go to the monastery to investigate? No. If the church is truly involved, I have no authority. Что-то инет глючит. Творится подключение постоянно. But if someone at the monastery is perpetrating crimes against the crown... True enough. Why don't I go and arrest King Sigismund of Luxembourg while I'm about it? He's committed a crime or two as well. I'll have to think about it. It won't be an easy nut to crack. I'll have to consult with Hanush. And what of this Eric? Who is he? I don't know, but he's recruiting armed men in Sasau and forming an army. Damn! You should return to Sasau and take a closer look at those recruiters. If they're going to attack, we must find out sooner than last time. It might not be as straightforward as that.
So Yezhak didn't know them and has no idea how to find them. You'll have to manage somehow, my lad. Don't tell me there's an armed force amassing here and nobody knows anything. Go to Sasso and try to find them. Huh. I know Miller Simon. There you are. Millers usually know what's going on behind the scenes. Go there and... Whatever you do, be careful, Henry. And best not mention my name. It would... What we want is for the Crimps to take you for just another village lad they can lure into their gang. All right, sir. I'll try to blend in as best I can. I know I'm asking a lot of you. But I know of no one else who could help as much as you can now. Sir, there's one more thing. Sir Yezhak went with me without resistance, because I promised him he could come to an agreement with you. My boy, my boy. You make promises in my name? That could turn out very badly for both of us. But, if it can prevent bloodshed, why the hell not? We may well come to some arrangement after all, but I can't say yet what will become of him. You'd better run along. As you command, sir. Так, что там куча заданий появилась. Оп. А откуда вдруг составили на меня штраф? Того, кто в тюрьме сидит? Это бред. Там полный бред. Ладно, игра сохранена, и нет ключ, так что надо заканчивать.